Килегез, күрегез, һеҙҙе ҙур еңеүҙәр көтә. Заман менән бергә лозунглар да үҙгәрә, тик баҡсасыларҙың лозунгыһы һәр дәүерҙә лә бөрөк. Барығыҙ ҙа баҡсаға. Ниһайәт, май етте. Ә мәшәҡәттәр тауыҡ сүпләһә лә бөтөрлөк түгел. Баҡсаңды таҙарт, теплицаңды әҙерлә, тупраҡты ашла. Бөжәк сирҙәргә ҡаршы көрәш, алмағастарыңды аҡла, йәшелсә, сәскә ултырт, еләктәреңде тәрбиәләргә лә онотма. Май сюрприздарға ла йомарт. Апрелдә яуған ҡар болото кире әйләнеп килмәҫ тимә. Ҡырауҙа ҡырып һалырға мөмкин. Ҡыҫҡаһы, баҡсасы өсөн тынғылыҡ бөттө. Алға, яңылмыштарға. Бөгөн программала ни сәсһәң шуны урырһың. Картуф милгеле асыҡ. Стилдәр күп, теләгәнен һайла. Ландшафт дизайны, 3-нче дәрес. Бөжәк сирҙәргә яу, ҡарағаттар рәхмәте. Ҡыҙыл розалар, һөйөү гөлдәре. Ултыртыу һәм тәрбиәләү серҙәре. Шәп баҡсасыларға бер ияләшеп алһаҡ, киләбеҙ. Тағы ла Белорет районы Үткәл ауылындабыҙ. Фәрзәнә апай һәм Ришат ағай Хайбуллиндарҙа. Нимә эшләргә өйрәтәгеҙ беҙҙең баҡсасыларҙы, Фәрзәнә апай? Ҡарағатты хәҙер әҙерәк обрабатывать итергә кәрәк, мына Эшкәртергә. Эшкәртергә кәрәк, төрлө бөжәктәрҙә. Самай ваҡыты, башҡортса әйткәндә, бит. Мына шу сама күл алып, Көлгә мохтажлыҡ юҡ ауыл ерендә. мына ошо мен алып, дурдарын алып тордым. О, бына һеҙ ҡыш буйы көл йыйғанһығыҙ, бит. Бына ярты күнәк көл алдыҡ. Ошо самала етәйенде, ярты пачка, нейде, ҡырып һалабыҙ ошонда. Билде һаҡлайыҡ әле, ошонда ҡуяйыҡ. Эйелеп эшләмәгеҙ. Һалабыҙ да, һыу менән болғайбыҙ ана шул. Хужалыҡ һабыны, кер һабыны ла тип әйтәбеҙ уны. Чорканан сирететһәң дә була инде. Тиҙерәк була. Әүәле бит инде кер йыуыу порошоктары булманы. Мин хәтерләйем, бала саҡта әле кер йыуғанда ла беҙҙең әсәйҙәр нашлай кер һабынын машинкаға шулай итеп. Сөнки кер һабыны берҙән ул дезинфекциялай. Икенсенән иң бысыраҡ таптарҙы ла бөтөрә торған. Бөтөрә бөтә нәмәгә лә инде. Сода, кер һабыны. Хатта ҡайһы бер шәп хужабикәләр һауыт һабаны ла кер һабыны менән йыуа. Йыл һайын эшләй торған эш инде булай бит. Шуға Фәрзәнә апайҙың ҡулдары өйрәнеп бөткән. Был ҡарағаттарға ғынамы, әллә башҡа емеш ағастарына? Бара. Фәрзәнә апай, яғни һеҙ баҡса магазиндарынан теләһендәй химик препараттар һатып алып тормайығыҙ? Юҡ, үҙебеҙҙә бит инде, бөтә нәмә үҙебеҙҙә. Һеҙ үҙ бөжәктәрегеҙҙе шулай уҡ йәлләйһегеҙ. Уларҙы химия менән ағыламайһығыҙ, натураль ағыу менән ағыулайһығыҙ. Берәү эшләй, икәү ҡарап тора, бына шулай инде бай баҡсала. Был ҡоймаҡ иҙгәндәге һымаҡ, ҡоймаҡ тамыры иҙгәндәге һымаҡ. Башта әҙерәк итеп ҡуяң шыйыҡсаны, бит. Төйөрҙәре бөтһөн өсөн шунан һуң тағы өҫтәп һыуҙа шыйыҡлайһың. Бындай таяҡты күрһәң, эшләмәҫ ерҙән эшләрһең. Фәрзәнә апай перчатка кейеп эшләп өйрәнмәгән. Юҡ, перчатка мин гелән генә ҡул менән әле һеҙ килгәнгә генә кейеп алдым. Бай баҡса хөрмәтенә генә ҡыҙыл перчатка һатып алғанһығыҙҙыр. Менә шулай итеп күмерҙәрен алабыҙ. Иҫегеҙҙә ҡалдырҙығыҙмы? Бер күнәк шыйыҡсаға, төнәтмәгә, ярты күнәк көл алына, утын көлө, шулай бит? Һәм ярты ҡап кер һабыны. Уны ваҡ ҡына турап, йәки ҡырғыс аша үткәреп һалына. Ҡуйы ҡаймаҡ шикелле булды, күбекләнеп кенә тора, аппетитный. Иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ баҡсалаштар, бына ошондай төнәтмә менән япраҡ ярғансы, бүреләр бүрткәнсе эшкәртергә кәрәк. Өфө яҡтарында да күптәнән кәрәкмәгән. Эшләгәндәр дә. Беҙҙә генә менә һуң килә. Яҙ һуң килгәс. Бер ауырлығы ла юҡ, ҡиммәткә лә төшмәй баҡсасыға, бит. Көл бушҡа, һабын кәпикә генә тора. Шыйыҡсаны
Карагатка гына түгел, Фәрзәнә апа әз генә битегезгә буялып киткән. Һезгә лә бөҗәк ияләшмәс мөгаен бит. Теге шыйыксаны карагатка гына түгел, алмагаска, грушага һибергә ярай тинегә дәйбет. Бул нинди агас ул? Алмагас. Бул алмагас ине. Мыналай, ну, Ә нимә булды? тунган, мына. Һездә бит кыргыз табигать шартлары. Шуннан һез аны төпләп ыргытманыгыз. Юк, Әлегә баягы оста куллы Ришат агай ниндидер тәҗрибә үткәргән менә бында. Именно мына шуны прививка эшләндем. Прививка эшләнегез. Тамырын калдыргайм, ана ни яна ни сыккайны. Әйе. Шуга прививка эшләп куйдым. Бысып ташланган туңган алмагастың төбенән тагы бер ботак үсеп сыккан әйбит. Ана шул үсеп сыккан ботакка нимә ялганыгыз? Теге алмагастан, ана ал. Икенче сорт алмагас ялганыгыз. Касан ялгагайныгыз? Былтыр яз. Ялганып киттеме? Мына хавыктар. Мына яны ни. Ул яны ни. Яңы ботактар ебәргән әйбит. Мына гына ялганы, мына шуны. Мына быел мына быныганы нитермен прививка эшләдем 40. Ә прививканы нисегә эшләйһегез? Аны врачы эшләм. Ягъни менә шул кыркып алынала, уртага бүленә, ярыла. Шунда незе кыркып, осты итеп. Тегендә Шул ярыкка кыстырып куягыз. Инде кыстырып Бәйләп куягыз. бәйләп. Изолента менә. Изолента менән менә шулай я туңха, я сыскан кимерһә, аны төпләп ыргытырга ашыкмаска кирәк. Мына быел алмалар булга, семеняларын алып, яз, икенче ел яз үстереп, шулга прививка эшләрмен. 1-20 ел ала бирһә, 20 елда может монда алма агас бакса булыр. Шундай хыял бар инде. Ягъни алманың орлыгынан үстергән үсенте ул кырагай була бит. Уга мотлак прививка эшләргә кирәк. Дикарка. Әйе, уга прививка эшләргә кирәк. Ә прививка өчен материалды кайдан алагыз? Үзегезнең алмагастардан. Ана теге бакчадан. Фәрзәнә һәм Ришат Хайбуллинданың тагын бер тәҗрибәһе белән таныштык. Артабан киттек. Хайбуллиндардың сәскә баксаһына килеп индек. Авыл yerендә баксала берниндәй кием дә әрәм булмай бит инде. Улар файдаланыла бит. Менә бу иске пальто, плащ, курткалар астында нимәләр ята? Ниндәй Роза сәскәләре. Роза сәскәләре. Роза сәскәләре бит. Кышкылыктан үләләр дә улар. менә бит. Бысты онтагыла әрәм булмай бит. Розалар шул тиклем эре, матур, сагыл булып сәскә атынысын нимәләр эшләйгез Фәрзәнә апай? Ниндәй серләрегез бар? Әлегә баягы көлдә кирһавынымы? Кирһавыны монда уже кирәкме? Көлдә шул әдрәк тавык тирәген инде. Тавык тидәге. Тавык тидәге бик агылы тидәр бит инде, аны самалап кына. Халаң бер бидрәгә бер стакан чигәндәй генә. Уны ла шыйклап халырга кирәктер әле бит. Юк. Бидрә һауга шул bir pal-литр koyam da, ultatып koyam әсей. Шул әсегәнде bir pal-литрда әпет bir бидрәгә. Азактан барыбер шыйклап һибәгез шуны бит. Икмәк булһа, йыр булыр, картуф булһа, тамак туйыр ди безнең халык. Картуф мизгеле етеп килә. Ләкин еш кына безнең баксасылар тәрбияләп, карап үстергән картуф язга тиклем хакланмай, төрле авыруларга дусар була яки сирий дип зарлана. Бүген без картуф үстерү, картуф тәрбияләү серләре хакында һәм картуфтың төрле авырулары, улар белән ничек көрәшергә кирәклеге хакында Башкорт дәүләт аграр университеты доценты, биология фәннәре кандидаты, безнең күптәнге экспертыбыз Рәгыйдә Шакириян кызы Иргалина белән һөйләшәбез. Хәерле көн, Рәгыйдә Шакирияновна. Һүзне нимәнән башлайбыз? Картуфтың авыруларынанмы, әллә мизгел эшләреннән башлаяктыр мөгаен? Яз, мизгел эшләре. Мизгел эшләреннән башлайык. Иң беренче сиратта мизгел эшләренең береһе булып тора бит инде орлыкты әзерләү.
Орлықты йылыға сығарып, шыттырған вақытта гына уңышқа өлгәшеруе мөмкин. Белгечләр был усырды, был процесста яровизация дип атай шикелле бит. Яровизация булган вакытта баддан сыгарылган картофтар иң беренче тышында булган инфекцияның котыла, ультрафиолет нурлар астында, кояш астында, икенчедән шыта башлай. Кояшка сыгарып алырга, я булмаһа берничә көн рәттән кояш астында тотып алырга ихтимал. Кайбер кеше зарлана бит инде яшәрә картоф дип. Яшәргән картофты ашарга ла, сәсергә лә ярамай диләр. Был дөресме? Яшәргән картофты ашарга ярамай, ләкин сәсергә ярай. Оның бернинди дә Зыяны, зарары юк. Ничә көн шыттырырга кирәк? Мәсәлән, баздан ничә көн алда сыгарга кирәк? 20 көн алдан сыгару мөмкин. Картофты сәсер алдыннан агуларга кирәкме? Хәзер бит инде Колорадо куңгыдан яңсыйбыз. Күп хужалар, хужабикәләр престиж препаратын куллана башланалар. Проволочникка каршы һәм сирдәргә каршы тәэсир итә был престиж препараты. Престиж. Колорадо куңгыдына каршы шулай ук селестоп препаратын кулланырга мөмкин. Колорадо куңгыдыннан тыш бөтен хужаларды интектергән бөҗәкләрнең береһе проволочник. Проволочниктан котылу юлларының береһе Проватокс препаратын куллану, Форс препаратын тупракка индерү, Актары препаратын картоф сәсергә әзерләгән соқырга халып сыгырга. Әйтеп үтелгән препараттар барыһы ла химик препараттар. Кем химик препараттарды бик кулланаһы килмәй икән, улар биологик препараттарды куллануы мөмкин. Шундайдарның береһе метаризин. Ул проволочникларга яхшы йогынты яһай. Ләкин химик зыяны юк, химик яктан. Химик яктан зыяны юк, чөнки ул биопрепарат. Проволочник һөҗүм иткән картоф мына шулай. Ягъни тишекле. Тишекле. Буны һәрбер хужа соратканы бардыр әйе. Ев тимер сыбыгына охшап торган бөҗәк. Проволочниктың күплеге ул тупрактың әсилегенә бәйле. Ягъни тупрак әсе булһа, проволочник күбәя. Проволочник күбәя. Шуңа күрә мөһим ысулларның береһе тупрактың әсилеген кәметү. Буны нинди юллар белән эшләп була? Күл һибергәме? Күл һибү дә ихтимал әйе. Икенче сулы булып тора известь индерү. Известь һелтелелеген арттыра тупрактың әйбит. Башка ысулларның береһе булып тора агротехника. Агротехника ул көздән картофты йыйып алгандан соң баксаны һөреп сыгу. Һәм икенче сараларның береһе зарарланган бер картофтар баксала торып калырга тиеш түгел. Ягъни шул картофка йыйлаларда шул картофта үрсидәр инде. Әйе, шунда үрсидәр. Шунда кыш сыгалар. Шунда кыш сыгалар һәм тупрак йылынгас, һава шартлары йылынгас, улар без үстергән картофка һөҗүм итә башлыйлар.